thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, Vangouhang le Thilhamangpu kidelna thusim ihin sei diu ahi. Chubang chun Jampi mol gamsung chun khatvei din humpi sahem kiti ho ahung kisei tapon. Hijeh chun khosung mite jouse lungmong in aum tan. Hitichun phat le ni ahung chen chavang lam ahung lhungin. Hiche ho phat lai hin hiche khosunga chun pasal thum gamgeh ana umin. Amaho hin gammanga camp akisem uva geh den uva thing a-at jiu ahin. Nikho phabep gammanga ahung khosat nung uva hin sun khat hi pasal khat hi gamleng in achen ahile agamlenna phat sot lou chun sajuh chal khat akisuhdoh in hiche sajuh chu akap in akap jou chun camp lamin ahung kilen. Aloi teni aga kouvin sajuh po din acheuvin ahile sajuh umna mun, amun chet aga lhun uva chun hoilama kona hung ahi jong kihelou pasal khat hi ahung vahlut tan. Aman hiche ho loi kom chun hiche sajuh hi keija ahi. Kileuvin ken kakipoh ditai tin aseijin ahile khat ho chu anom pon. Sajuh popa chun gammanga sa um ho hi napa semsa nang semsa nahisah ham? Ibola kasakap neihung chu ham atin ima seitam lou chun sajuh chu hiche pasal koi ahi kihelou pa masanga kon chun akaidoh in. Camp lama poh din asemun hiche ho kah lah chun pasal khat pa chun hoilam asuh ham akihe kit tapon. Hichun khat teni chu lungdong tah chun akihou lhonin. Iti tu le tu kikah a vahmang thei ham? Sajuh kap pa chun jahcha kisah a jamgo hitante tin ahin seijin anuiham dah dah in. Hiche jou chun asah lam uva kon chun khat pa jong ahung nuijin. Vo mihem nanuija ham? Naloi teni lungdon nahet phah lou ham? Bol hih un katile bol dauvin. Hiche sajuh chu dalhauvin lang kinungleuvin tin lunghang thim tah in ahin seitan. Hiche mipa umchan chu khat teni chun dihthei asa lhon pon. Hijeh chun aloipau kom chun hitin asei lhon tan. Ahipoi golpa, hiche sa hi dalhau hitin kile tau hite. Min hiti loma sei jenga chule ama koi ahi jong kihelou. Anom mo e tin ol ol chun asei lhonin hinla khatpa chu anom mong mong pon. Aman osang tah in ahin seijin. Nang koi nahi a kasakap neihung chu ham? Gangchel in kipot in na um sot le aphalou ding ahi tin aseijin. Hichun ameipum chu akauvin thing khat hi aga moh kap jengin ahile meipum akap toh kitoh chun pasal khat pan jong sahlam ajonin chomkah louvin asuhna akihe tapon. Aloi teni chun mipa chu avet jing lhon ahin. Sahlam avet chun amanin lamjot louva kitol tho tobang hin amu lhonin. Hijeh chun khat teni chun mihem hidin atahsan lhon pon. Hijongle aseidoh lhon pon akive ato lhonin. Lungdong thim tah chun aloipau kom chun ahipoi golpa, sa hi dalhau hitin kile tau hite tin asei lhonin ahile khatpa chu anom pon. Aman asakap bou aboipin. Aloi teni kom chun hichepa jeh a ibola sa kidalha ding ham? Nakichat lhon ham tin lunghang tah in ahin donbut tan. Hichun aman khatpa jah ding chun avela nahung kit le koicha koinau kidon lou ding nahitai. Nadu le gakihol in tin aga sam nalaijin. Hiche jou chun aloi teni chu sa ahin jonpin camp lam ahin jonun camp alhun uva chun sajuh sa chu asemun hiche ho pet chun aloi teni chun athilmu dan lhon ho chu asei lhonin. Hinla khatpa chun donin jong aneipon tah jong atahsan pon. Hitia akisah boi le kah uva chun khothim kon ahung lhung kit tan. Hiche jan hin ima boina vang aumpon. Jingkho ahung vah phat chun atoh ngai bangun na akitoh kit un sun tou phat hin akicholun ahile alah uva pasal khatpa chu alhim um bangin ana imu lhu tan. Hichepa chun amangin amasa a pasal amupau chu akomin ahungin hitin ahung seijin. Hiche mun hi agang lamin dalhauvin achuti loule phalou ding ahi. Nikho masanin jong sa dalhauvin katin hinla nanghon nasah mon nakoijun. Nakipoh teiteijun gamsung jong nasuboh un ahi. Tuni kathusei hi ajona hiding ahitai. Tuni maman pot un tin aseijin hiche jou chun achemang kit tan. Hichepa chemang chun khatpa chu ahung limdoh in ahile athilmu jouse chu atah bangin ahen. Mang ti ding jong amang ahi dehpon hijeh chun aloi teni kom chun aseijin ahile pasal khatpa chun hitin ahin seijin. Nikhat nia gammanga imupau chu naha gel behseh a hiding ahi tin aseijin iman jong agelpeh pon. Hinla pasal khat pa jong chu alung anom pon. Aman ahipoi, golpa kile ngap tau hite. Nikhat ni keini thil mudan jong ahoi poi. Hiche vang hi mihem tahbeh hilou hel ding ahi tin ani lhon chun asei lhon tan. Hinla khat pa chu anom mong mong pon. Na kile nom lhon le kile jeng lhon tan. Kei umna nge hibang toh ding tam nalai ja. Iti kimoh dalhah jeng thei ding ham tin anom pon. Khat tenin jong achanga dalhah jeng ding agel thei lhon lou jeh chun, hitichun lungnom mo tah chun atoh u chu akitoh un. Hetman louvin nikho jong ahung kichai jin jan ahung lhung kit tan. Hiche jan hi jan dang abang tapon. Kho ahung thim a kon chun aumnau mun chu avot in, mei jong akong thei pon, bu le me jong mei kon thei lou jeh chun akihon thei tapouvin, bu khing me khing vot deh duh chu agilkel man uvin neh ding atiuvin, hinla akidan dan dan chu bu jong song bangin atah in, me tui jong tui ahi tapon. Mihem neh theisan ahi tapon, hitichun lunggim ten jing khovah ding ana nga un. Jan ahung sot chan chun gamnoi chu aumdan achom in, abang le huilom ahung kitol jin, akitol mang pai pai jin. Hiche huilom in agah mut jin ho chu thing le gu amut boh ho, amut lhuh ho gin chu aso lha jeng jin. Hitichun phat chu ahung chen, jan khang kim lam ahung gei tan. Hiti ho phat lah hin aumna mun lah uva chun meibol ahung kai jin, khomuna khangmuna aum tapon. Thakhat a um ahi vang uva chun koima akimuto thei jong aum tapon. Hijeh chun amaho jong akituhto uvin, ipi kachang dem tin lungmong lou tah in aum un. Hiti ho pet tah hin pam lama kona mi hung bang hin kengnung gin akijan. Hiche kengnung gin chu agit alen in, saipi humpi ganhing lentah mihem lentah hile akilom in. Chomkhat jou hin hiche pam lama vahle chu camp sung chun ahung lut tan. Hichun alah uva pasal khat pa, sajuh ana kap pa chu aloi teni koma kon chun asat doh in ahile ama jong apeng in. Aloi teni jong apeng lhon in hinla meibol kai jem jun. Jan muthim noi ahi jeh chun khomuna thei ahipon. Hijeh chun apanhu thei lhon pon, hiche aloipau chu apeng in. Kichat tah in aum in aloi teni kom in panpina athum in. Ahusa gin chu agamlha jep jep in chomkhat jou hin mun gamlha tah alhung tan. Apen gin chu ngai ngamsan ahipon, phat sot thim hitia apen nung chun ahusa gin jeng jong akija doh tapon ahi. Alangkhat a camp a um tenin jong adapsah lhon toh, akichat lhon toh ahile apaodoh thei jo sang jong aum tapon. Hitichun gilkel pum le danggo pum chun jing khovah ding ana ngah lhon in. Ajing nikho jing ninou ahung sodoh toh kitoh in aloipau jong hol talou chun, kino tah in khosung lam in ahung jam tho lhon tan. Khosung aga lhun lhon chun thilsoh chu Vangouhang ahetsah lhon in, Vangouhang in jong thu ahet het chun athalpi akilah in koima jong koulou chun hiche lhang lam chu adel tho tan. Anung chun khosung gollhang ho le upa ho phabep in anung ajui jun. Sunkim lah hin camp mun chu aga lhung un, hichun thil le lo ho asem tup un. Vangouhang lamkaina chun akiholmo pa chu ahol leuvin hinlah amahon amu jou pouvin hetman louvin kho jong ahung thim lha kit tan. Hiche jan hin gamnoi chun ageh un, amahon jana boina umlouna din akom vel ho seuvin lhum mei asep un. Lunglim geh chan hiche lhanga kiseipa chu angah jing un, hiti ho jouse abol thei nau chu pasal hangsan Vangouhang akineppi jalu bou ahin. Vangouhang vang jan muthim noi jin jong avah len. Lhang sunga kisei gimneipa chu kimaitopi tei ding agon. Hinlah aman amu thei pon, kihetsahna jeng jong ahung bol pon ahi. Jingkho ahung vah phat chun aloipau akiholmo pa chu ahol kit un ahile sajuh akap nau mun lhang lam chun athisan aga mudoh un, athi dan jong ahoi pon, avet melse lheh jengin. Atahsa jong akipheh gop bangin ana gop lha tan. Hichun pon akhuvin lang asem un, upa ho le gollhang ho chun khosung lama dingin ajong phei pai jun. Hinlah Vangouhang chu gam chun aum den in. Hijeh chun upa ho chun aloi din pasal mi li agum cheh hi aum den sah un. Hinlah aman koima um hih un, kachangin nei dalhauvin atin. Hijeh chun adang hon longpu ho nung chu adel phei jun khosung lamin akileuvin. Hiche ni hin Vangouhang in jong lungthim abolin sa achangin. Aman vompi khat akap in hiche vompi chu ahin jong in ahile hiche mipa chu akinepna bangin ahung kilang tan. Hiche gama chengpa chun anung lama konin ahin juijin hitin ahin seijin, "Ibola kasavah sa natha a nakipoh ham? Hiche sa chu keija ahi," tin anung lama kon chun ahin samin. Hichun Vangouhang in jong sa chu asep lhan ima seitam lou chun athalpin akap in ahile koi ahi kihelou gammanga cheng pasalpa chu a-op kong tah akhah peh tan. Hichun ama jong Vangouhang kom ahung leng lhung paijin. Hitichun akidel lhon tan. Vangouhang jong mi thahat tah ahi vang chun hiche mipa chun lamsah lamlhang sennan aneijin. Hinla Vangouhang jong anung chon pon hitia akidel pet lhon chun, Vangouhang chun chemcha akonga aje chu asatdoh in chemcha chun asut toh asat akop in ahile khatpa chu thisan naisan alongin. Hinla ama thisan chu asan pon avomin akidang lheh jengin. Hitichun phat sot tah akidel lhonin Vangouhang jong apum changin anan. Khatpan jong nom asa chom deh pon. Alangkhat a khosung lam jona che ho longpu ho chun Vangouhang umpi dinga che ho ahung kile phat uva chun, achanga ahin dalhah u chu nom asa pouvin hijeh chun upa hon pasal mi nga ahin sol le kit un. Hiche holoi chun hiche teni kidel pet chu aga sudoh un hichun khat ho chun meisel asem un. Meisel in hiche mipa chu ajep un meilom in po asep un. Hiche ho pet chun Vangouhang in jong gammang mipa chu akeng tenin amanin thingbul jepnan aneijin. Hiche jou chun meilom ase khom un aman jong ajo lou ding ahet jeh chun, chule aloi ho chu thi lon te ati jeh in agang lamin ahin puidoh tan. Hinla hiche mipa chun anung u vang ahin jui tapon. Ahidan chu aman jong alel set hiding ahin. Hiche thu chu gamsungin jong akithang lheh tan. Alangkhat a Vangouhang jong hichepa toh akimaito jouva kipat chun adam thei tapon. Meilom gase khum pasal nga ho jong hapta khat sungin ana thi chai jun. Hinla Vangouhang in vang thina chan lom atoh pon. Hijongle masanga bangin ama jong ahat jou tapon. Chubang chun kum ahung chalin gamsunga um koi ahi kihelou pa thu jong akisei tapon. Athi ahin vang koiman ahepon hitichun Vangouhang jong kum che bangin ana teh tan. Ahinkho lhum keijin amangin aleiset hinkho jong ana bei tan ahi. Ama thi ni hin van animin huipi anungin, go julou helin keh alhan jampi molkho chu meibolin atomin, adap jong ahoise mama jeng tan. Hiche thilsoh chu khosunga tehse ho le ama gol hon agolhan laija ana kidelpi pan ahung vailhahna jong hiding ahi tin jong ana seijun ahi. Ajeh chu ama jong pasal hangsan mi nasa mong mong, gammanga cheng mihem ten akhoikhah theilou, thilhamang pun jong ana moh khoi theilou mihem khat ana hin ahi. Thusim akichai tai.